a tournament ye governor of Kisii ego cheswa as a sub-location 273. Mupiroyo wakwa kurwe sub-location 273 chiwodi 45. Mupira wabangina wabagaka okominyoka ogotera na kumusengoli na abantu ababonse etimwe ntangani esebi kundi ebyose emiliyoni ya etimu ya kabiri 750,000 ya gatatu 500,000 ababande banse gaiga torenga kitoko ba bekabiya mugende nyomba muragere abantu bakonge toywana ine monga nchere nkwane bintu bitatu amacha alengeme chando tindanya ikranions lakini naenda nira mache kere won chipara na rosiri chipara bono iga chigo cha kohera chi kilomita 1000 amabere y'abana ba ECD 51,000 abana ba ECD Mambia Jumatatu abana 42,000 ba grade 1 na grade 2 konyi barama be nega asinde gosinega asinta gende bosongo yaitu mpaka umuntu aganza kuruka abantu baitu nk'ebibaga abana bari ndigete kero mutinya abantu 30 kire ward ne town abantu kirwibere bakobeka kirwikomye umubuko umuntu amayote banga abune bibago na militia abantu baminta kero umuntu akuruka abantu militia babandi wakulisasi bakwe oyino umuntu gotanga bibago bire bosongo 24,000 konyoro umuntu atari kubeka besa mubuko baje kubeka besa mubuko ya militia. Washindwe katika jina la Yesu. Washinde wasishindwe. Washindwe katika jina la Yesu. Abantu baminto kando na kazi mashinani abangina baito bali konyora bagakaba basirire 30,000 bali gusi na abekere jibekari 10 kere constituents asemegati hoja koroseregwa abana baito bali ba grade 1 grade 2 na ECD bakoyo mugati na mabere ekero byaro sire byaligere TV ya terena Nintageta abana bali baita abakeka abatu arobongo bonne ko bwa muntu ndi bwenso ibori gusi mule tayari nko bakolera ndegas abana baino ngonya bali basari Nyasaye kako nganjire tamyane yakabira kermwangere enko batebinga abana bakogenda day school ekina kinda etembangira ba MC moja konga abana aba bonds bakanirwe school fees basome Kenya ngima omwaka oyo eta nintutwarwe basari trick 300 million no mwaka oyo ekiara chikaunti chinde mba sign a agreement in the national government ninje nabegete only in the budget nechibese kino chirese basari account 300 million na nden kwa abana mama kore tamwe egoja akili ni nywele na kila mtu ana nini sisi wa Kisii tuna yetu na lazima tutangulie mbera asebo chabu bwalenge moisonde abantu ba United Nation Habitat ebaro restore elia bakandangeria headquarters tarehe 20 motinyo yogocha UN Habitat yos no erbo songo gaiga gocha okorege tukunga World Cleaning Day tarehe 21 Vantebri ntoke in the US go present a case ya Kisii
abantu abambale ngororo banya okole bintebi abagaka bali baminto tobane abagaka poa tigato babange kera mwatu ite skuru toborokia matunda yega senkong DJ minto injene chinye na enkon tora chinye niga yasaga njankabe kansila emyaka 5 asaba kusiba alenga bakepi Dagoretti North kirbu ikomna enye chioka abagere bale 25,000 abayikoye bakaba 35,000 abaruye bakaba 39,000 Nyasaya akanja nkabara kitamu ibira abantu bali rero nonde nkaga abantu baminto ngo kuwaneke amara ramana ndaki Simba tabwati kien basaja ntunzo ngo twara kien ekien to tigere twandu kiaba bakungu lekien muwakire kura ngaho Simba abantu n'abantu akorana abantu badi umuntu akwana boye no umuntu di okogambira abantu badi ereka bwate tago chorno eno bochama ni bwe factory torole no eno botule na yae abantu baminto no mule mugokani abantu batigenda mwamu enatebe tigu abagaka tuomera ntana barabuchikansira bande nga governor to basako ligere limaega muntu nde bwensi wenda mwamu oyino morogi amarogi malema ndaite mutolika nalitora agende igoro ndaite nkolire gagwe tigandarora President Ruto etwatenga mgala muwe lakini haki yake umpe muungwano olya tina mai to sasa serikali na berenge njeli na muwali tune cheche egetike kiende konyoragia asiekiru gekaigurwa 500 million daraja mbili echiro nka